Hai guys, ini tutorial untuk blog Najis ya. Jadi pertama kita login dulu, alamatnya nanti dikasih, username Najis 2 dan passwordnya 13. Kita login. Nah, kita sampai di dashboard. Yang dilakukan adalah ini, cari ini, post sebelah sini. Nah, ini nama-nama kita semua, urut abjad yang nggak ada di halaman berikutnya ya, dari AI sampai UI. Oke, sekarang taruhlah kita mau nambahin foto, contoh ini aja yang paling atas. Oke, ini halamannya AI postingnya. Kita mau nambahin foto. Yang nomor 1 dilihat ini, kursornya dulu ada di mana, taruh di sini, enter. Nah, karena kan posisinya mau di sini kan nanti di bawahnya ya. Nah, setelah itu kita add media sebelah sini nih, add media. Jangan add ini loh, add ini, add media. Oke, kita pencet. Nah, tadi ini media library, kita masukin sini nih, upload file. Ya, pilih. Taruhlah ini, kita masukin, open, dia loading dulu. Oke, insert. Nah, dia ada di situ. Nah, ini bisa dimainin, bisa digedein, bisa disamain. Nah, ya. Kalau mau lihat hasilnya, pencet yang ini, preview. Kalau mau lihat nanti tuh seperti itu, ya kan? Besarnya ini ya bisa di setel dari sini. Kalau udah yang ini tutup aja. Oke, happy begini, kita update. Ya, so that's it. Itu kalau untuk mau nambah satu foto ya, tinggal tambahin aja maunya berapa. Setelah itu jangan lupa keluar nih di sini, logout, sign out. Oke, that's it guys. Good luck.